Hello don marli, la konat ma pulote lake Rasinja aklam lo. La kopi program lo ma pulo tangte, la pini BJP cho MLA hai, Karbi Anglong seat pho tame hai along pati di. Labangso BJP atum Bijoy Utsav pu labangso program kedeng pon ahut lo. Lasi nanglangdun ik tha dei don atum. Mo-an la mei jutdet lote, kecho ahormu kechithi hedi arong dukpiji, nanglitum nanglangdun ik tha dei don atum. Lake ekdom LA lo mati di, Howraghat LA dei lake. Heloving heloving pen kevang atum ekdom jo tempo, gari, bus, ekdom pachejeng pachejeng lo. Anke dak volunteer atum ta side side kethan dun lo, lahai atum ke, lahai ke bus pen lo, heloving heloving pen atum lo. Anke jo ke mei along kedam ikpo. Itum ta mei along dun ik bom lo jo. Mei abang ke cheng cheng ik lang he. Abang ke non sem nelitum bang bom lang mati. Lahenlo, dak henlo. Mei pado jadi lik lo. Jadi chair mukha khali khali lang. Jo, jirpo atum pen hala mei along top prong prong lo. Abang ke chonghong he. Chonghong top prong prong lo jo, itum ke jo. Nanglangdun ik tha, don atum. Di jo. Nanglangdun ik tha. Monit big uru jo, oke. Lake public mane rong aso pu meeting kali he, ne abang ke local committee, lapen te mohila committee, lapen te Yuva Bahini, anke page in charge pu labangso duty kedo atum atum labangso amei lo lake. Si jo, ni mei jutdet lo ke non abang ke jo. Arve kethe so kali nudeng si ekdom. La CM, EM atum tame la kedam hode di nudeng pensi chukup chukup si kedam iklo don atum. Jo, nanglangdun ik tha, arve kethe so kali. Mei kejut pen arve kethe lo. Jo, lake CM, EM atum kedam lo. Gari dak do-an bande si. Anke kedam atum ta. Dak abang ke sengra keron iklo, sengra kecho ahormu son son keron iklo don atum. Oh, jong ke first ko ke alen chingsi keron iklo he. Aphi ke la kangchi atum ta kecho, kangchi atum. Lasi masi ekdom aphi ke chithi prup lo. Masi jo. Ake abang ke ekdom pipit tha tha than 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 ban ban lap lagi. Jo, don atum jo. Lagi tha. Dak abang ke jo ik-etlo dak abang ke. Ik-etlo ke non ladak la longri ke ik-etlo. Lapu nang ilong vet iklo jo ini. Oh, ladak, dak iklo. Dak ilong vetlo. Dak mate keron bom la. Chedeng atum ta aksi jong ya. Aksi chandun ke. Kevang rinti lo don atum jong ke. Mei jutdet pen kevang rinti lo. Jeng toi jeng ni le jo. Monit Rasinja aklam ta ke lok pat le. Dei don atum.